Tú vívelo. Es cierto, no es el mejor consejo que les puedo dar. A ver, Vívanlo, échalo, el consejo, mi hermano. vívanlo, disfrútenlo, gócenlo. Que al final, alguien me dijo por ahí, que vida solo hay uno. Hay que aprovecharla como tal. Dios los bendiga, amigos. A huevo, hermano. Te agarró chido. Pues si todas hubieran estado sequitas, ¿tiene? Mira, nada más. Espérate, déjame buscar la canción. Ah, el puto desesperado no vino. No vino el puto ansioso. Todo va a ser acá al mismo tiempo, hermano. Yo hasta estoy grabando y el ansioso llega y le vale verga. Espérate, una de Proyecto A ver, ahí les va. ¿Vas a grabar? Sí. Va. Ese canal va a grabar.